Thei nawn kei manna Pathian min ka phat masa hi. Amen. Tunin report, Tripura field report tam kong gen ding a, tua banah Pathian thu tam lo kong gen ding a, hun sawt hong zang lo ding ka hi. A masa in ah, ningkum a kimu, tukum a kimu nuam i hih manah, hih munah member hih munah saptuam a om tengteng, ningkum a Christmas kizang tuni a kum thak a kimu nawn i hih manah, na vek un ah kum thak cibai kong bawl ahi. Tripura i cih bel i theihsa mah bangin ah, ei lam bangah kampau zang om lo nam maw, a nai pen kha Darlong lamte hi ung cin. Tua banah kei ka testimony dan deuh in ah cian a kong gen to ding a, Pathian sapna cih mahmah 2017 ah a na mu pan ka hi a. Nidang in ah cih mah bangin ah Matamual tam khua a na piang ka hi a. Nu ka pite uh a pat a, ka pute uh a pat a Khristian ka nei uh a. Tua banah kei zong hun sawt tak Pathian nasem in ah kalte na suan zel mah leng zong duplicate in hun ka na zang a. Unaute, duplicate of the original om ei ve. Original ha hun zang lo in ah duplicate in ah hun na sem in ah 2017 in ah original hi pan ka hi. Pathian hehpih ziakin ah Jesu Khrist a sisan ama sak ka hihna, ama tat ka hihna ciangtakin ah Pathian tawh kimaituah in ah Tripura ka piang a, ka taksa bel i Matamual tam khua piang in ah, ka kha pen bel i Tripura gam ah piang hi. Hua kong pianthak ciangin ah Pathian tawh Memorandum of Understanding, MOU ka sign uh a, khuavel thupina le khuavel thupina tengteng sangin nang kong it zaw a, khuavel a hauhsakna thupina tengteng sangin ah sum le pai sang nang kong teel zaw ci-in ah Pathian mah ki-apin ka na nei hi. Tunin tua khit nungin ah khemna tamtak ka na tuak a, sum le pai bangah khemna ka lawm, nidangin ah politician khat ne kisam lian bangmah hi kei le zong lawm hoih tamtak ka nei a, minister thum le li deih tawk a zat theih ka nei a, amaute commissioner tua banah IAS officer te in ah tuni a kei haksa tak a ka om uh ciangin ah crore 5, crore 10 manna kong pia ding uh ci-in ah hong gen uh. Himahleh contract work ka lak le a bill bawl man ding sum piak ngai. Tua banah a nasep man piak ngai, kei a ding lek ngai. Diktak a bawl thei nawn lo maw, huaiziak a ken a na pom thei nawn lo. Ka ngawl le ka ngawl zaw ding a, tunin Pathian min ah ka sang kei ding ci-in ah, tunin 20 crore 20 hi a na sang lo ka hi, Pathian min thupina ding. Huai ka lak lo a patin ah, kong pianthak a pat ah, inn sungah suffer na hong tung a, taksa lamah. Ka zi, ka tate in ah, lekha zil lai ka tate bang din khawl pah uh. En, nidang a i minister te lawmte in ah hi suai kai un a ci ciang va kikai in. Sang a la, lakh 5, lakh 10 te bang ci a kimu zial ei ve. Contract na hong piak ciang va zong va kisem lo in, engineer te in ah hong deih lut zin, a sum a hong pia hong zin, sem lo a, 25 lakh, crore 1 hong piak ciang a, 25 lakh kitang in zin, a dang teng amah hong sem tawh. Tua ci bang a, sum tampi pen na mu sang ka hi ve, phai khua pian a te tung a. Ahi ziakin ah tunin great change since I was born maw. Jesu, thutak Jesu ka neih a pan ah, suk danglam in ka om a. Nidang a ka hih ut ngei lote ka hih ut ta a, nidang a ka pai ut lohna ka pai ut ta a. Mite in ah, khenkhat ten Lianpu hong ci uh a, ei mi lam ten Tuan Za Lian hong ci uh a, Mizo lam ten a tam ten ah Pu Lian ah hong ci uh a, hong theih dan uh hi a. Tua man ah amah hi hai ahi ta hong ci uh a. Himahleh tunin haipih tham Jesu ka neih kipak ka hi. Halleluiah. Tuni a na mau a kong din theihna zong Pathian hang hi. Tuni a duplicate a kop sungah ka na sih loh bel vangpha mahmah ka hi ve, unaute. Tuni ei lakah zong duplicate en om mai thei ve. Kingaihtuah ni. Kei zong huai duplicate hun sungah na si leng vangam lut lo ding hi. Pathian tawh kimaituah hoih taka kisanna ka deih panna tunin kei zong ka hinkhua tengteng Pathian in ah danglamna hong pian ah. Nidanga ka hih utte politics te hih ut nawn lo in ah gospel politics ah ka hong lunglut ta, change maw. Everything change. Danglamna hi a ngom ta. Tua manin nidang in ah, AC nuai te, ahih kei leh gari te a hoih takin tai in ah nuam takin a nuam mah leng zong. Tu in ah Tripura gam ah tawh change a ngom nawn pen bel. Hih nisa nuai a lo leh mi vara, mi tuang lai khong, ahih kei leh lupna ding bang bench khong mah va kilum ta. Kibang nawn lo ei ve. I inn ah bel nop taka kilum. Ahi ziak a hua i va kuankhiat ciang a i lupna zong kibang nawn lo. I bag lianpi kitawi in jeep nung a leivui khut lakah kituang. Nidang a AC nuai a tuang gari kikhiat. Ahi ziak a a kikhiatna hong gen nuam ka hi unaute. Bag lianpi kitawi a leivui kha nuai ah jeep nung a ka tuan maw. Nidang a tuang ngei lo kei. Himah leh Jesu tawh tuang ka hih manin a nuamsa peuhmah hi. Tua ka tuan laitakin ah Topa hoih hi, Topa lian hi cih thu hong tung in cin. Ka tunna ding bang cu dai sa lua maw, kilometer 5 bek om nai ding sa. Jesu tawh tonna pai ka hih manin a nuamsa peuhmah ka hi. Tua manin tunin hih Tripura tua ka omna mun unau Marte khat, Pastor Cawi Sang a, amah zong tu tungah kong tonpih a, kicik kikhawm nawn ding ka hi uh a, amau hi lamah program khat a nei uh a. Amaute be a pangchanna ka na om a, amaute hi lamah om a, ken hi lamah a tuam in ka hi uh a. Tua a veng ding mun kong gen ding a. 2017 a panna a masa pen na hi Bru te lakah Pathian na sem ka pan a. Hua lakah pau le ham lamah kisiam lo i ciang na amau na Lusei pau in gen in a ci uh. Ei lam ka lam bel Lusei pau zong kipau thei vek si mei ve. Hi le zong Pathian thu gen na hial dia kisiam lo i ciang a. Kei zong phuk din pah Topa tu na na tancin hoih gen nuam ka hih manin a. Nang pau le hei bangkim ham le siam bawl tu na hi. Tun Lusei pau in pian. Na thu hoih tancin hoih gen nuam ka hih man na ka ci a. Tua kipan a tu tanin a Lusei pau in a Pathian thu gen a, ka gen a. Pathian in kia din a Mizo pau bualzawl in cin. Maw, a cangcang a ei pau tun gen leng zong, a cangcang Lusei pau zong puat mai thei din. Kum tamtak a na zang ta ka hih ziakin a. Thungetnate bang zong, ei a, ei pau sang a Lusei pau ka neih ciang a khum zaw ci maw. Pathian in hong bualzawl tong mawk in cin kia din a. Hi cin a, a na zang a, kum 2 sung ka zat khin nung na, unau Mizo Zangpui tang ah om uh a, tuate lakah i Pathian nasepna a khua, a khua ka va nei nawn. Unau Mizo lamte bel, amau bel hi a na sang ta uh maw, kha lamah zong, taksa lamah zong, hi lo, amau zong maw, a duplicate tam lua uh. Kisak uh, kiliansak uh. Kei Pathian thu upate bang kiupasak mahmah uh maw. Pastor pa bang cu, dictatorship bang mai. Veng khat ah, damlo thumpih ding a hong sapna uh a, ka upna uh a. Ka bial sungah thugen hih ci bangah, rongbawl ding na hih leh bang dia kei theisak lo. Ka bial ahi cih thei lo na hiam? Ka kiangah hong pai uh heh ci. Ming vai kha. Ka lawmte le cu ling uh, a khua uh, a khua sung mi, ka lawmte le la uh. Hucin ah, a le, i va pai ding uh ka ci a. A inn a pai ding ka khisak uh leh, hotel ah a na tu, a na tu a. Lian takin a na tu a. Aman hong gen masak pen cu, tuni hih ka bial ahi cih nang thei lo na hiam? Hih, a ci a. Ken hih ci banga i biakinn ah rongbawl a thugen a pai ka hi kei, inn ah min sap ziak a pai ka hi. Huaiziak a ken pastor ngai cih lam na thei lo. Na, no hih mun ah na bial sungah mi bang i ken hong sap ciang uh a, nang kia permission lak ding cih ken na thei kha lo ka hi ka ci. A tawpna kei zong kei a thu hong tung in ah. A le unaupa, hih na bial taktak maw, na gam taktak hiam? Ka ci ta. A tawp ah aman a gen ding thei lo na thum nang nih sak in a ci. A ziak cu ken amah kiang ka gen cu lei le van a sungah om tengteng Pathian ahi. Boundary nei lo Pathian in a maw. Pathian a vek Pathian gam ci, aman ka gam ka bial a cih takin ah ka lungsim ah ka kia Pathian thu hong tung na, hucin ah ka maitang kawk ta. A tawp in ah aman i thum nang nih sak in ka ci a. Tua manin ah tuni in i hihna bangbang Pathian a i muhte hangsan tak i dinpih ngam ding ahi. Tua ka omna mun uh ah inn 180 ahi a, Khristian innkuan nga. Zingkal dak 5 teng in ah mandir khat om in ah, amau in ah bang a music te bawl in ah a Pathian a bia ziam uh a. A pam ah biakinn ko kikhopna om a. Huai tak in ah khalam ah kidona chauh hi lo in ah taksa kidona ka pan ta uh a. Hih ci in ah ka lawmte kiang ka gen hi. Amau dak 5 tho ahi in, ei dak 4 ah kipat ding ahi. Ci in ah. Nidang a dak 4 khong kitho ngei lo hi maw. Sawt ni ti maw. Dak 3 le kim ka tho a, a chang ciang bang a dak 4 thawh loh kha ding lau. Cia, dak 4 pel ta ci. Ka thawh ha vel brush ka kha le dak 1 le kim bang na hi. A siang huai kidiam dak pen kingai poimawh ciang in ah. Dak 4 ah biakinn ah lut in ah khuang ka vua ta a. Nidang a khuang vuak kici hi lungsim a bangmah nei lo no zong na hi mai thei uh. Himahleh huai mun ah cu a field ah, a front line om hi ziak in ah, Topa, hih khuang ka vuak ding hi, nang tuni in vualzawl in la, hih khuang ging a za taphotte, a lupna tung hi ta in ah, a tho tate lung in ah, nangmah lamah dangtak a, a khalam uh dangtak a, nangmah zong a, nangmah lamah hong kihei ding Topa, nang hih ka khuang vuak hi vualzawl in aw ci in ah, khuang hi na teng ka vuak hi. Huci in ah, amaute in ah Tripura gam ah dawi siamte sa mun ah kote buplut hong sawm uh a. Nasa takin a bei uh hi. A tanu nu Khristian khat pen tua nun hong gen vek zel hi a. A khat veina mah hong zo lo. A nih veina in ah Tripura gam pumpi ah dawi siam kungpu a lian penpen pa a sam uh a. Tua pan ah kal khat sung hong bei. A beih ni a, a pai nading thawh ta ni a pai dia gen cu. A Pathian uh hat lua in kizo mahmah lo ahi. E beih ciang a ei kina ahi ci. Halleluiah. Tuni a nang a om, kei a om Pathian hat ahi. Halleluiah. David naupang cik in ah bang ziak Goliath zo, a zawh dan om lo hi. Himahleh a sungah om pa hat hi ve unaute. Aw, tuni a dawite a lau uh, Pathian mite, Pathian nei mite lau hi ve. Tuni in dawi in a soisak thei, a khemkhem thei kha. Tuni in kingaihtuah thak ni, ei a Pathian nei lo na ngai thei. Tuni in hua ka va sepna mun uh maw, Nineveh khuapi mah bang a ziat le bei thei lo. Hosea bung 4 cang 6 ah, ka mite theihna a taksap ziak un ah pi mangin om uh a, sal ah a tang uh ci, Isaiah bang, Isaiah 43 ah, ka mite theihna a neih loh ziakin sal ah a tang uh ci. Tua ahih manin tuni a Pathian thu ahih ding bang tak a thei lo tamtak om un cin, huaite Satan in a pi, amaute sal ah a na tang uh hi. Tuni in unaute, ei i vangpha hi. Hih mun a Delhi tang a omte Topa'n hong lamsang ahi. Halleluiah. Amen. Nidang a singtang dawn a numeite bang an su maw, tuitawi, khut nasem gen i ve ua. Tuni a hih mun a Delhi, India khuapi a Pathian in hong lamsang a, Pathian in purpose nei a hih mun a hong koih hi ci ka gen nuam ahi. Tuni in mission field gen ding ci leh tuni in tamtak ka gen sem kei ding a, mun tamtak ah a chang ciang a i outreach te ka va nei ua, open air a thugenna te ka va nei ua, zingkal ciang a amau lam gei a, hotel gei a singpi dawn a tampipi na tu zel hi ve. Tua ka omna pastor pa a zinu bel amau pau siam in cin, pastor nung pai aw thugen ni cin ka tonpih a, ka lawmte mi nih. Hua singpi zuaknu kiangah hih tengteng singpi hong pia ciat in ci, singpi a man kilei in. Hua singpi dawnsak in, tuni in tancin hoih kong puak ahi, ka gen thei diam maw ci leh, bang tancin hoih hiam a ci. Hih sanction sorkar a pan a sum tampipi muhna hi lo, khantawn himna neih theih nading a lampi tancin hoih puak ahi, ka gen ding ci a, ka gen leh a ngai lote tai hiau, a ngaite in hoih tak a ngai un, a lungsim hoihte in a zingzin ah ka inn a thumna thungetna nei kei ding ci-in hong cial uh. Tua ban ah mun khenkhat ah South Tripura lamah unau Presbyterian missionary te na khat ding sam uh a. Amau zan tenga dawi in a inn uh kigeng gige. Om ngam nawn lo. Mi dangdang a sap ciang a zong kuamah in ah hih dan thei lo. A bangbang le Pu Lian nang hia dawite hawlkhit in kuan in, nang lo kinepna ka nei nuam kei uh a ci a. Tua dawi hawlkhit in ka va kuan uh a. Ka va kuan ciang un ah, huai a gam bel Pathian thugente zong a na va zel uh, a na soisa zel uh, mun mun ahi a. Tua mun ah a soisakna mun ua thumna kong neih ciangin ah, Pathian in keimah theihsakna hong pia ta. Aw, hihte cu dawi nasep hi lo in ah mihing nasep ahi ci hong musak a, missionary te lau kei un. Tua suang hong dengdengte mihing hi in, tua na omna mun uh mission munte a deih gawh ziak ua suklau sawm a hong deng uh hi ka ci a. Amah zong khamuang takin tun hong ta uh a. Tua banah tua missionary te mun dang a paina uh ah a na vua uh, a na soisa uh. Ka pai, sap lam bel kipai mun kha lo hi ciang a, ka pai sunsun ciang a, a va tute ka, a soisate ka va zong khia uh a. A inn uh ka kan ciang a, hih mun ahi ciang a, ka va zong uh a. Khenkhat ten pai kei un, no zong na va ding hi ci a. Jesu min tawh kuan ding ka hi ka ci a. Tua a va tute ka va pong uh a, na inn sungah tuni a thumna nei ut ka hi. Pathian min a nang uh a dia gualzawhna ngetsak ut ka hi ka ci a. A leh hong phalsak a, thu ngetna ka va nei a. Jesu min tawh Pathian a dingah amaute khamna, tuisiang theihna khamna ka va bawl zel hi. Tripura gama mun 47 ah cross te phut in dawite delhkhiatna ka na zang a. Tunin Pathian nei mite eite i hih ziakin ah Pathian in ah Jesu zong a dam lai-in ah dawite hawlkhia in ah, Matthai bung 10 ah cang 1 ah maw, dam lote sudam un la, tua banah dawite hawlkhia un a ci. Cang 8 ah phakte sudam un la, tua banah misite le kaitho un ci. Tua ahih manin tuni a nang a om Pathian hat i zat, i bang takah i zat theih loh cu tuni a bang ziak a hiam? Tua banah tuni-in ei mi, ei lamte tawh hu lamah thugen kibang lo. Amau lamah bel hehpihhuai mahmah uh, taksa lamah zong niam mahmah uh, nek zopna uh. Himahleh tuni a ei lamah cu tuni-in Pathian in ah Delhi tangah hong koih a, nek le tak zopna tuni-in sumsinna hi ta leng ah, tuni-in Pathian in ah a bei hi lo a luang bawl hi. Halleluiah. Amen. Tua ahih manin tuni-in hih munah unau aw no omte, Delhi tangah omte Pathian in zat nuamna hong nei a, Delhi tangah hong tun ahi ci ka gen nuam ahi. Tuni-in hua Pathian thu gen dingin ah mi tamtakte i kuan a, himahleh hih mun khuapi a pat a, tuni a beisil deh a, Pathian thu tangkopih a, note a pat a kapkhia a, a mizil kapkhia dingin ah tuni-in Pathian hong deih hi ci ka gen nuam ahi. Den ah, praise and worship te bang i ngai a, solo te i ngai a, huai teng le ken deih tawm mahmah, kipak lo pen mah ka, Pathian in kei a, kei thu hong gen khin. Lungdam piak mahmah ka hi. Praise and worship thu, pi thute bang le ka ngaisang a, hih ci bang a pi hi thu poimawh mahmah. Mi khenkhat lunggim mahmah maw, theih loh kal a, a na buai bang om thei. Himahleh hih kikhopna, mi kikhopte in ah Pathian pawlna tang zel ding uh ci ka theih ziak kipak mahmah ka hi. Tua ahih manin tuni-in hih ei Emmanuel saptuam hi, tuni-in saptuam hing hi hen lang. Amen. Saptuam hing khat kong gen ding a, Toronto khuapi ah Pastor John Smith saptuam na na sa ding ka gingta. Missionary 300 vak uh ei ve, cawm uh ei ve. Ahih leh mi khat in ah, Pastor pa, no i ci lawmlawm a khuavel a missionary sawm, mi 300 sawm na hi ciang a, sawm a khat pia bangzah na om uh ci. Ko sawm a khat pia om lo ci. A leh bangci dan hiam sawm a khat pia om lo ci leh, ko baw sawm a khat pia om lo in ah, a tawm pen a sawm a nih, sawm a nga, sawm a, a bang sawm a giat pia hi. Min hi suk a Pathian muang ama, Pathian a ding a kiphan uh ei ve. Tuni unaute, ei sawm a khat pia zong kitam lo ci a. I saptuam a sawm a khat pia bangzah i om ding uh a. Tuni nang a hi lo lai ve maw. Min saptuam hing i cih hi nading ah tuni nang le kei eima hong tantu dena lai i sak a. Lei le van siamtu maw. Lal kumpi ahi a, a kumpi hihna zong khialh lo a, nang le kei i tan ding a, a mission khuavel ah gilkial dangtak thei dingin a hong piang a, cross ah si dingin hong pai ahi unaute. A mission hi nang le kei dam nading a hong pai. Tunin aman a hinna hong pia ta, tunin eite in ah, den a i gen mah bangin ah sum le pai zong kipia ngam lo. Tunin na sum in Pathian cawimawi in ci. I neih i lamte na hun, na hun mat zan tak bangci na zang uh a. Tua na tun Tripura gam ah i thumna nong ne thei ding uh na, tun 28 a pai ding ka hi a. August sungin ah mun thum ah camping nih le crusade khat zang ding ka hi uh a. Amau le department nam tamtak a bua department te lakah rongbawlna nei ding ka hi uh a. Huai ah na thungetna hong phawk deuh cin ci kong ngen nuam a. Tua khit ciang ah September kha ah Tripura gam ah missionary sem saptuam tamtak om a. Huai kizopkhawmna khawmpi lian a bawl uh a. Huai khawmpi lian a ding a speaker in a hong gen uh a. Huai hun ah zong note thumna poimawh ding ka hi. A ziak kha i missionary te zong hat loh hun nei, bah hun nei, khuavel thil ah zong bah hun nei maw. Amaute zong i thumsak ngai. Amaute lak ah thugen ding zong tuni a Bible zil, MTh zo tamtak om lai a, kei a zil lo pen tuni a tel a om ka hi. Halleluiah. Amen. Tua ahih manin ah tunin huai hun a ding zong tunin nong thumpih deuh cin ka ut e. Tua hia pan a ka pawt, January ni 8 a pawt khia ka hi a. Tuni ciang den ah mun giat ah camping le crusade group in ka zang uh a, keimah individual in ah. Pathian nuam zaw hi aw. Amen. Keimah individual in ah mun sagih ah Pathian nasem in ka kuan ta hi. Unaute. Tua ahih manin ah tunin kum dang a hih ci bang lawmlawm a ka kizatna om nai lo. Tu kum bel Pathian in ah kum bul a panin ah tuni ciang tan ah hun awl om lo in ah Pathian hong zang khia ka kipak mahmah hi. Himahleh bang kum bang tan ah Pathian in ah amah thugen, amah nasep hong phalsak dia ci ka thei kei. Pathian thu hi. Himahleh Pathian kha ka nget cu, Topa aw, ka hat lai tengteng nangmah duplicate in hun ka na zang a. Tun cu original a hun ka zat sung hi. Topa, ka dam sung ka sih tan a nangmah na sem thei dingin nangmah hong tonpih lam, nangmah hong vualzawl ci. Pathian kiang ka na thum ahi. Tua pen unaute tuni hih munah Pathian in nang zong Pathian hong lamsang a, Delhi tangah na hoih taktak teng guan a, nidangah ei lam mah, ei lam mah kithoih thei kha tam ni maw? Sing, sawlpang a na khai ve cu kithoih kilut thei lo hi maw? Tam a tam ei ve. Tua mah bang hi lamah dawi bia tam, kithoih la tam uh. Zen la vei thei lo, Pathian thei lo, tuni a Pathian a it mahmah tamtakte tunin amaute tancin hoih gen ngai. Pathian thu a theih loh ziak uh a, amaute in bia lo maimai. Amaute in ah theihna na nei ta leu cu nang le kei sa le hat zong mai thei uh. Tunin amaute panpih ngai hi ve unaute. Amaute kiangah tancin hoih puak ngai ta hi ve. I Topa Jesu Khrist in ah hih lai-ah mission hong paipih a, nang le kei damna hong piak a, aman sunzom thei nawn lo. Amah ban sunzom ding in ah nang le kei nusia. Tua ding ah a mission bang ahi a, tunin saptuam i hi a, saptuam i cih ciangin ah tunin saptuam lu bang ah Khrist ahi. Saptuam in zong Khrist deih dan bang ahi a cih ciangin ah, Khrist deih pen cu khamangthangte hotkhiat hi ve maw? Tua mah bang a ding ah Oswald Joseph Smith te bang saptuam khat hi uh a, missionary 300 sawlkhia uh ahi. Tunin ei saptuam zong hih mun a omte zong kingaihtuah thak in ah tunin bangzah missionary sawlkhia thei ding maw? Tunin nang zong na munah, kei zong ka munah i pan theihna ciat om dei ve. Nang na kuan theih kei leh zong tunin na sum zong na na siam thei a, ahih kei leh thumna zong na pang thei hi. Tunin ziat na vei thei lo ni teng a maw, si tamtak om ahi. Khatvei Khristian a hong lut um cin, a le a ta deuh khat hong si. Hong si ciang Hindu ten a ko a luang ka lak ding uh, ka hal ding uh ahi ci. Kitu, a luang kitu maw. Mosi luang a kitu hi phawk hi sak a. Lucifer le i Michael i Mosi luang kitu hi ve maw. Tua mah bang a tua, amau Khristian a hong lut ta uh. A le tua Hindu lamte na hong tu um cin, amau tu zo in hal ta uh. A le kal khat pha lo a, a nau hong si nawn ei ve. Tua ciang a Hindu lamte lau ta e, Khristian te Pathian a heh hi ding, amau phum ta uh he, hong ci. Tua ciang a ko, a phum den in a, mi a mun dangdang a missionary te tai khawm in a, Pathian thute hi le na, Tua a gam a sungah a innte uh siansuahnate bawl in ah amau umna ka va nei uh hi. Tua manin ah tuni in hih mun ah Tripura gam ah tuni in mun tamtak ah gen ding om pah leh Tripura gam ah om kha hi ziang a bikin ka gen ding a. Nam tuamtuam amaute Pathian thei Khristian cu hi ta. Hih ci bangah mi tamtak om ahi ve. Khristian tengteng in na khut tung un ka cih ciangin a vek mah tung. A leh kei ka sih ciangin ah vangam ka lut ding a, sih khamuanna ka nei ta, Jesu ka nei ta ci teng na khut tung un ci ciang khat zong tung om nawn ta lo. E, upapa bang ci e ci, upapa ka kawk leh, pu ko maw, baptisma hong tangsak un cin, i register ah ka min khum ciang ua ko vangam kai ding hong ci uh ci. Oh, very sorry ci. Tua hi mana tuni a i gen ding a ban i zop ding a tamtak ding story maw. Tua hi mana tua kipat in ah ko ka paidan uh ka khen uh a. E, Pathian thu zilsak ngai ta, a bul a pat zilsak ngai ta, Pathian thu hilh ngai ta ci-in ah camping te ka neihpih uh a kal kha khatte. Tua banah tu tungah a nunung pen a ka zatna uh tua khua hi inn 300 ahi a, Khristian inn nga hi a, inn nga hi. Huai munah biakinn khat a lam uh a, biakinn a zo thei lo. Huai kha a kona na ni uh a. Hih Hindu a kipia un temple lianpi kong lamsak ding uh a ci uh. Taksa zong kidong nai ve unaute. Huai munah camping kong neih ciangah mi 12 hong piangthak un ah, baptismate tang in ah, amaute hinkhuate bawlthak in ah, kipak tak in ah, kap in ah, Jesu hotna patin pom uh hi. Unaute tuni in huai khua mun ah biakinn bang zong lam ngai. Kote ta ngai poimawh na, a lo kinei lo hi ciang ah cian thei tawpin ka pang uh a. Mite in camping te crusade a bawl ciang ah speaker ding sin nih sin thum a gawi uh a. Ko speaker hi tiang ah camping ko a sum ka zon uh hi. Tua hi mana unau huai mun ah kikhawm ding tamtak teng pai kikhawm na ding biakinn nei lo. Hua lam ah Hindu te lah temple kong bawlsak ding uh, Khristian hihna tawp un ci. Ko lah tawm ngai. Faith promise ka bawlpih uh leh 35,000 ka mu zo uh a. Tua banah Agartala CRP camp ah i fellowship ah ei mi zong a tuamtuam kigawmna mun ah ka va nei uh leh i hong pai un a ci uh a, huai mun ah i bangzah hiam hong pia uh a. Tua banah Kuki Welfare lamah thugenna nih vei ka hong sam ta uh a, huai mun ah ka va zang nawn uh a. Lakh 2 project ah lakh 1 le sing 2 ka mu zo uh a. A ban ding pen mu zo ta lo. A thei tawpin thumna ka nei uh a. Tua mah tuni hih munah ei zong huai ah biakinn lamta ding tuni a dam lai suangphuh ei ve. Na dam lai in ah tuni suangphuh, huai biakinn lamna ding a tuni a pang ut no bul la kong kiong hi. Huai munah biakinn lamna ding a tuni a 100 hiam 200 na thawh zong maw. Huai munah ginglotu tamtakte in ah kipahna nei ding uh a, Jesu tawh kituahna mun ding, khantawn hinna a muhna mun ding uh, khavak a muhna ding uh maw, mitvak a muhna ding uh hi unaute. Na pan thei uh leh ka ci hi. Ka phut kawm a kong phut lo hi lo hi. Kua hiam huai ah biakinn lam ut a bang hiam ci a huai mun ah pang ut nop khak zenzen uh leh Pathian nasepna ding a kong kihong hi ci kong gen nuam hi. Tua mun ah poimawhna pen mah i sum thawhte in ah huai biakinn sungah khamam tham tamtakte in ah pianthakna hong nei ding uh a. Mitvak lote in Pathian mitvakna hong nei ding uh a. A lam lote in hong lam ding uh a. Halleluiah ci lote in halleluiah ci ta ding uh hi unaute. Tuni in Pathian in ah nang le kei godly seed, Pathian ci khuavel ah gah suah ding Pathian hong lamen ahi. Pathian ci, nang le kei i generation ah Pathian ci maw hoih tak a nei ding ah Pathian thu gah suah ding Pathian hong lamen ahi. Tua mah tuni in ei a tamzawte nungtolh maw. Pathian lamah hat zo nawn lo. Pathian nasepsate bang le nung i piak ding bangte pia zo nawn lo. Kikhopnate bang le ngaihsak nawn lo. Number one ah thumta bang zong thum peih nawn lo. Nidang lai-ah thum peih nawn lo pa. Zingkal a thawh ding ciangah tuzan nung venga zing hoih, zing khuavak nung musak a ci kipahthu genna. A lup ding ciangah tuzan nung veng in ci lai ngial kilei ve. A lup ding ciangah nitang ciang hih pen a ci a, a lum a. A thawh ciang hih pen a ci nawn lo. Thumna zong nei zo nawn lo maw, nei peih nawn lo. Mahni a dinga, mahni dam theihna ding vengtu Pathian kiangah panpihna ngen ding ngen peih nawn lo. Tua ahih manin tunin i nam, tunin ei ci lakah zong Pathian a dingah i hat ding bangah hat zo nawn lo. Bang ziak hiam, Satan in ah tunin invade, sappau invade ci leh hong buluh ta. Maw. Tunin unaute kong gen nuam cu, nang Pathian a dingah hat zo nawn lo. Nidang bangah hat zo nawn lo, thum zo nawn lo, Pathian na siam thei nawn lo na hi mai thei. Pathian na gamlat tawh ahi mai thei. Himahleh leh tunin Pathian in nang hong thei gige a, na min hong sam hi. Halleluiah. Amen. Gideon khuk sunga grep sukna khuk a buhvua op lai-in ah, kua hiam a gei-a va ding? Van angel khat a gei-a va ding in ah, aw, nang mihat, mihangsan, nang a Pathian om ahi, a va ci ahi. Halleluiah. Unau, tunin Pathian a ding na hat zo nawn kei a, sum thawh lamah hi leh, kikhopna lamah hi leh, Pathian tawh relation hoihtak na bawl thei nawn kei mai thei. Na inn sungah haksatna tamtak hong tung dong hi mai thei ve. Tuni a boring, inn sungah boring, inn sungah zong kituak nawn lo, inn sung tanah Satan in invade hong bawl ta. Nang a gah suah ding bangah gah suah thei nawn lo. Tunin taktak i om cih ka thei. Himahleh tunin i hat nading bang poimawh hiam? Tunin Gideon kiangah Pathian in, aw mihat, mihangsan, Topa na kiangah om a ci mawk hi lo. Unau, tunin ah zong Pathian in na min hong sam a, nang cu mihat, mihangsan hong ci ahi. Nang Pathian lamah hat nawn lo. Kei cu hat nawn lo, thumna lamah zong hat zo nawn lo, kei zaw kha lamah ka cau hi ci le cun zong Pathian in hong thei a, mihat hong ci lailai hi viau unaute. Amen. Mihangsan hong ci lailai ahi. Nang a Pathian hong ci ahi. Tua manin tunin galzawh nadingin ah David a bang khat Gideon te in ah mi 300 maimai tawh a langkhat lamah tawtawrawt tawi in ah, hih lamah beel, leibeel tawi in ah a sungah meisial mawk kipawm om ci in ah galdo mawk hi lo. Huai a galdo te in ah tam a tam, amau mi 300 te in um kim in ah, huci in ah a hun ciang a tun ciangin ah a beel uh tat kham in ah tawtawrawt mut in ah Pathian le Gideon nunnan maw, kemsau ci in ah a kiko ahi. Hucin gal a zo ahi. Bang ziak a zo hiam cih ciang a, unau, amau in ah, amau hihna tengteng a leibeel khen kham un cin. Huai a amau leibeel a pan a meisial hong dawk ta maw. Pathian thilhihtheihna tuni a nehna zawhna pia. Tunin ei i hinkhua, eimah Satan in ah hong beina i hinkhuate hat zo lo. I inn sungah zong kituahna om nawn lo. I inn sungah zong i hih ding bangah Pathian pia thei nawn lo. Tamtak i om mai thei. Himahleh tunin huai Satan in ah na inn sungah hong luh na zawh nadingin unau, na khuavel beel, leibeel i kham masa. Huai na sungah Kha Siangtho hong pen vaksak in. Halleluiah. Hucin ah zawhna na ngah ding ahi. Na sungah om tunin Kha Siangtho pen mite muh dingin vaksak in. Amen. Huai a liahtu leibeel kha, duhamnate, mi gensiatnate, huaihamnate maw, huai tengteng tuni a i khetkhap ngai ve aw. I dehna, i deih nadingin ah i inn sungah tuni a bang diangah kituak thei ngei lo, i tate bang diangah thu awi lo. Bang dingah inn sungah, innkuan sungah zong kikhopna nei thei nawn lo. Bang dingah inn sungah kikhawm ding zong a hun bangah zang thei nawn lo. Tunin inn sungah zong Satan in invade, Satan in i gam sung coih lo na, na inn sung, i inn sungah hong luh cil ta a. Huaite i zawh nadingin ah, tunin na inn sungah na pasal le na tate, na zi le na tate in ah, tunin nang a na leibeel khen kham inla, nang a om Kha Siangtho mu le uh, tunin zawhna na ngah ding ahi unau. Amen. Hucin ah khuavel hi na zo ding ci a ve Pathian in. Amen. Khuavel i zawh nading hi unau. Nang hat nai lo, Pathian hat nai zo ding. Eimah om Pathian hat kizang suk thei lo hi aw. No bangcin ah daily life na zang lo ka thei kei. Kei cu min hun dakkal tampipi Pathian tawh kipawlna hun nei. Ken nei zo lo. Ken dakkal 4 bek nei zo. Zingkal dak 4 le dak 6 kal ah Pathian tawh kipawlna ka nei a. Thumnate nei in ah, hun ka zang zial ahi unaute. Tunin Pathian kuate a zat. Tunin nang zong hong zang nuam a, na leibeel khen kham lecin maw, melma Satan na inn sungah hong subuaitu, nupa kal hong subuaitu, tate kal hong subuaitute zo ding na hi unau. Na gal zawh nadingin ah na khuavel leibil khen ham masa in. Eima i kizawh a, eima i khuavel thil om tengteng maw, enna, huaihamna, duhamna, eima om tengteng hong khiat kha bin om hen la, eima om Kha Siangtho pen mi hong meisel banga mite in hong nusiatna, na tate zong kipak ding uh a, na inn sungah na tate zong khamuang ding a, na pasal zong khamuang ding hi unau. Nangmah pa pen zong hi ciangah na zi le na tate zong na inn sungah khamuang ding hi. Tunin eite in i khuavel bel in Pathian min hong liak zel a. Tua ahih manin tunin a thakin ah, hia nu le pate in ah tunin ah kong het nuam cu, na hat ding bangah hat zo nawn lo. Pathian ah nidangah vak ciam khin ta. Pathian thil hih theihna zong tang khin ta. Tuni a Pathian ah kizang thei nawn lo i om ci ka thei. Tuni na din na munah, na om na munah Pathian in ah Gideon a sak bangin ah, aw mihat, mihangsan hong ci lai hi ve unaute. A na hat nawn lo na Pathian tawh na kigaplat le cin maw, Pathian hong thei lai hi. Tunin Pathian a ding ding thak ni. Amah na Pathian in a sap takin ah, amah zong dingkhia in ah, hucin ah Midian-te a zo ve uh. Tunin i gal i zawh nadingin ah, tunin muh theih a do om a, muh theih lo a do om a. Tua manin ah tunin i inn sungah, i inn a masa in i inn sungah pan ni. Na tate in, na nu le pate, i tate in eimah Pathian mel a mu hia, Jesu mel a mu hia? Na pa, na nu a piangthak hia ci le bangci na gen ding a? Khenkhatte ka nu ka pa piangthak ci gen thei mai. Na tate piangthak hia? Tunin numei in a pasal piangthak le piangthak lo thei lua hi ve. Pasal zong i zite kithei lua hi ve. Tua ahih manin tunin nang le kei i niteng hinkhua maw, i hunsak bangkim ah mite in Pathian mel dangah a muh theih nadingin ah maw, unaute tunin nang le kei zong Pathian tawh a thakin connection bawl thak ni. Tirhkoh Paul in ah, Philippi bung 1 cang 21 ah, kei a ding hin Khrist ahi a, sih zong hi lawkna, punna hi ci. Tunin Pathian mite in a neih ciangin ah, hin Khrist a neih ciangin, nun Khrista a neih ciangin ah, ama tui nung lui, ama tui hing hong pawtkhia ding a. Halleluiah. Amen. Ama pa tui hing hong pawtkhia ding a, mite in damna tang ding hi ci. Bang hia tui hing pawt ding cu? Tunia a pawt thei lote hi i kam a pat a mite maw, ling tawh bangah mite natna ding, mite zakna ding khong gengen, mite gen siasia. Himahleh ama Khrist a hong nin hong hinkhiat ciangin ah, ama pa tui hing hong pawt luang thil hi pen cu mite dia damna, mite khamuanna, lungkham bangbangte dia hehnemtu maw, tua banah mite a bulah zong minung nuamsa hi ve, Pathian ning mite. Tua man tuni hi a unaute, Delhi tangah Pathian hong koih hi, tunin purpose khat om hi. Tunin nang na munah kipan thakin ah, ding thakin ah, Gideon bangin ah tunin nang zong kipan thakin. Zakai lo hi. Hat nawn lo, Pathian tawh kizopna nei nawn lo. Na hinkhua zong boring ta, tension a zong om ta. Himahleh Pathian in hong thei gige in ah, aw, mihat, mihangsan, nangah Pathian hong ci-in ah Pathian na min lo in ah hong sam lai hi. Tunin Pathian in a ding. Tua manin ah tunin i hihna bangbang a, i dam sung tomcik khat sungah Pathian nasep ding i kicial a. Tua banah hih khuavel hi i tenna gam hi lo hi. Manipur lam gamdang a pat a hia teng, hia Delhi ah ni khat ni ciang kik ding, ka inn ka lo ci le zong hih banah a nei pawl zong om tam mai thei. Himahleh inn mun nidang a i tenna gam om mai ding maw. Tua mah bangin ah hih khuavel hi, we are stranger in this world. Hih khuavel hi i mikhual hi. Bangci ciang kik ding, innpi koi lam hiam na thei uh hia? Ni khat ni ciang ah tunin i omna munah hih khuavel ah, i khuavel hinkhua hong bei ciang ah tunin ei mikhual hi a, i kik hun hong tung ding hi. A kikte bel Pathian ma tung ding a, vaihawmsak a om ding hi unau. Tunin nang zong Pathian ma khutguak a pai ding hiam? Khutguak tawh pai ding hiam unau? Van a go kikhol in ah, tunin hih khuavel ah sum le pai hausaknate, thupinate van ah na ken thei ding om lo. Van ah na ken thei ding na tapa, na tanute piangthak nadingin ah tunin amate thumna thuhilh ding. Khuavel ah na dam sungin ah sum le paite in ah Pathian na sem in. Nang na pawt thei kei a, nang na kuan thei kei ta zong mi tunin na panpih thei. Ahi lo le thumna zong nang na pang thei. Hua kem bawlte a ding na na thum a. Thumna na deih le hua speaker pa khamangthang 30, 40 hong piangthak le aman lawmman amah co le i vek a i mu ding. Tua a thumpih ten zong, a sum thawh ten zong i na mu ding e. Sing khat mi khat a phut a, a phuttu khat a nungah a bah pai khia, tui piatu, tua ciangah a lopa hahtu kibang vek maw? Tua man tunin unau, Pathian in hih munah deihna khat hong nei a, hih munah na omna munah zong, na sepna munah zong missionary ding deih a, office sungah na tut in zong, na bangkim na hian zong tunin mite in nangah Khrista mu leh cih kong deih hi. Hih a pan ah transformer, transformer cih ciang cu electric maw? Mei hawmkhiatu. Tunin hih Emmanuel saptuam cih ciangah saptuam dangsa zong a lian lua hi lo ei ve. Himahleh a neu hileh zong David naupang Pathian in zat mah bangin ah, i Emmanuel saptuam Pathian zat hen lan, khuavel nam ciah Kha Siangtho kapkhia a, khamangthang man dingin ah tunin hih saptuam in Pathian vualzawl hen. Amen. Tunin nang le kei i theihna bang om, i pan theihna ciatciat ah Pathian a dingin ah tunin Pathian in phalsak lai pen na sem ni. Tua manin ah tunin nang hat nawn lo, Pathian a na gamlat hi mah leh Pathian tunin na min sam a, Pathian a dingin a thakin kidan thak ni. Pathian thupina tang hen lan, na pek un ah Pathian vualzawl ta hen. Amen. Thungetna nei ding hi. Na ki-um ciat un lan, thumna nei ding hi. Unau,